Mau buat apa sih Om? Kok tinggi banget? Kan aku jadinya pingin banget kayak gitu. Kayaknya seperti enak banget. Wah, apa Pringles dihancurin? Jangan dihancurin. Pringles ini untuk buat yang mau like subscribe video ini. Kalian mau nggak guys Pringles? Kalau kalian mau tekan like. Ini khusus untuk kalian yang mau like dan subscribe. Wah, ternyata kok kayak sosis ya. Wah, enak banget nih. Telurnya kok kecil banget. Telur cicak atau apa sih ini? Untuk yang tahu saja kira-kira ini masak apa ya Om ini. Kalau kalian tahu komen deh guys. Pringles dihancurin jadinya seperti itu. Tapi kok banget Pringles dihancurin. Padahal kan aku mau kasih yang mau like subscribe video ini Om. Tak jadinya tuh enak banget guys.